Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, salam sehat, salam semangat tetap man banta. Mari ras kita ertoto, guna kita ngaloken Kata Dibata i bas bahan khotbah Minggu tanggal 23 Mei 2021. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa i bas Jesus, i bas paksa enda ate kami ngaloken KataNdu. Sampati kami, Tuhan, ngasup kami ngantusi KataNdu. Igelem kami, pakeken kami erbuah i bas kegeluhen kami. Maka i bas wari Minggu, Minggu Pentakosta enda, isingetken Tuhan kami maka Kesah e ibereken Tuhan man kami guna jadi pengapul, penampat. Dingen Kesah e nampati kami i bas kami banci naksiken kebenaren i bas geluh kami. Gegeh Tuhan nampati kami i bas kami banci ngaloken KataNdu i bas paksa enda. I bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahanta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Johanes 16 ayat 4 seh 15, bagenda firman Tuhan. Tapi si enda enggo kukataken man bandu genduari, gelah kenca seh pagi, bage ingetndu maka enggo kukataken man bandu kerna si e. Si enda la kukataken man bandu nene nari sabap ras kam denga Aku. Genduari lawes me Aku ndahi si nuruh Aku, tapi sekalak pe la kam nungkun kuja kam lawes. Genduari megogo atendu erkiteken enggo kukataken si enda man bandu. Tapi kukataken man bandu si tuhuna man bandu, ulin Aku lawes, sabap adi la Aku lawes labo reh penampat e, tapi adi lawes Aku, kusuruh me ia ndahi kam. Kenca pagi reh penampat e, ipetangkasna me man bangsa doni enda maka pengertin bangsa doni enda salah kerna dosa, kerna ise si benar, bage pe kerna ukumen si rehna i bas Dibata nari. Ipetangkasna man bangsa doni enda salah pengertinna kerna dosa, perbahan la ia tek man bangKu. Ipetangkasna penampat e me pagi man bangsa doni enda maka Aku nge benar, alu ncidahken maka adi lanai Aku idahndu i bas doni enda, e me tandana Aku enggo lawes ndahi Bapa. Ipetangkasna maka salah pengertin bangsa doni enda kerna ukumen si rehna i bas Dibata nari, alu ncidahken maka si penguasa doni enda enggo iukum. Melala denga ateKu kukataken man bandu, tapi genduari lenga kam ngasup ngalokenca. Tapi asum reh pagi Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, ipetangkasna me man bandu kebenaren kerna Dibata alu serta. Ia ngerana labo bagi ate-atena saja, tapi katakenna me kai si begina dingen iturikenna kai si nandangi jadi. Ipermuliakenna pagi Aku, sabap iberitakenna me man bandu kai si ialokenna i bas Aku nari. Kerina si lit i bas BapangKu sikerajangenKu kap. E maka sabapna Kukataken man bandu maka ialoken Kesah e me kai si Kubereken man baNa, gelah ipesehNa man bandu. Terjengje ngenca pengogenta si jadi perenungen man banta i bas minggu enda. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda si peringeti me wari nusurna Kesah Si Badia, wari Pentakosta, alu tema Kesah si naksiken kebenaren. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas geluhta enda melala hal si banci erbanca kita kote, si erbanca kita lemah. Subuk e perbeben i bas geluhta erkiteken masalah ekonomi, masalah pinakit, la ersada arih i bas jabu, termasuk pe erkiteken perpisahen. Perpisahen ras kalak si nikelengi kita. Adi ngerana kita kerna perpisahen, ula lebe lawes tadingkenna kita seh rasa lalap. Berpisah erkiteken tugas jarak si memisahken. Ertina, banci denga lit kesempatenta jumpa i bas waktu-waktu si tertentu. E pe sedih nge kita. Megogo ateta, apai ka sirang rasa lalap. Terlebih i bas masa pandemi Covid bagenda, melala kal keluarga-keluarga berpisah ras kekelengenna, la nari kita banci jumpa untuk terakhir kali. La nari banci silakoken penghormaten terakhir bagi semalna silakoken nandangi kalak si nikelengi kita. Mbaru denga i bas Idul Fitri si baru lepas, sebab aku tetanggaku kerina kalak Muslim, tetanggaku kal je aku bersilaturahmi. E maka cerita-cerita kami, "Ia ni, Bu, pandemi COVID-19 ini sangat-sangat menyusahkan kita, menderitakan kita, membuat kita menderita," nina. Baru denga lit anak angkatku nina orang tuana, nandeina dilo Dibata. Si sedihna bagenda, Bu, nina. Uga ningku. Situhuna ibuna enda ndai enggo 10 tahun menderita asma. Jadi pada hari itu kumat, ya, dan kondisinya lemah sekali. Jadi si anak enda pe rukur, bingung, adi baba ku rumah sakit, la banci lang pasti kari prosedur COVID nge, la banci lang ialoken nandeku, idalanken man nandengku. Adi sinikken pe i rumah, tambari i rumah, uga ka kari, bage lit sada perbeben si mberat kal man anak-anak. Akhirna iputusken me ibaba me ke rumah sakit. E maka erkiteken pinakitna pe asma, sesak, rikutken prosedur iisolasi langsung dengan di-swab. Hasilna pagi. Maka itandatangani keluarga, kai pe kari si terjadi, bahkan hal yang terburuk sekalipun, sudah siap. Ya, artinya kalau kematian yang terjadi atas orang tua kita, ya dikuburkan secara COVID. Berat kal nina ukur anak angkatku e. Berpikir ka ia, runding ka ia ras keluarga, sampai akhirnya sudah diputuskan tetap di rumah sakit. Beringina banci denga ia ngerana ras nandena, petetap ukur nandena, "Semangat, Mama, besok sudah keluar hasil swabnya." Singkat cerita, jam 6 ikabarken pihak rumah sakit, nandena ndai enggo lawes. Ceda kal ate anak angkatku, seh ngayak genduari, Bu. Enggo enda lebih 2 minggu nina anak angkatku ndai lalap ia ngigo, lalap ia rende sekalak bagi enggo sakit nina. "Nandeku, nandeku, minta maaf kal aku, nandeku, nandeku, tedeh kal ateku." Bage usur ende-endenna. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Penungkunenna genduari man banta. Apakah payo ngasup nge kari anak e nerusken kegeluhenna? La nari ia hidup dalam penyesalan? Apakah ceda atena e salih jadi kemalemen ate bahkan gegeh si mbaru guna ia nerusken geluh enda? Apakah perbeben-perbeben si bagi ningku si enggo ndai kukataken i datas ndai, ntah erkiteken sakit pinakit, ekonomi, anak la bagi ukur ras debanna e, banci nge kita megegeh ngalakenca? Selaku aku kemahen Tuhan, aku akan ngatakenca pasti. Pasti anak e ibereken Tuhan kengasupen i bas waktuna, waktu Tuhan, step by step. La nari turah penyesalen i bas ia. Sebab iimanina kematen, kegeluhen e rahasia Tuhan. Alu erbage-bage cara kita banci lawes ngadap ku Tuhan. Salih nge ceda ate e jadi kemalemen ate. Megegeh nge kita, uga pa pe beratna perbeben, megegeh ras ngasup kita ngalaken erbage-bage perbeben e. Firman Tuhan, bapa nande turang ras senina, ia dan amin. Enda me si lumbaken Yesus man ajar-ajarNa ope Ia ngenanami kiniseran. Nina Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, "Genduari lawes me Aku ndahi si nuruh Aku. La Kukataken man bandu nai-nai nari, sebab ras denga kita. Tapi genduari Kukataken man bandu," i bas ayat 6. "Megogo atendu erkiteken enggo Kukataken enda man bandu." Bapa nande turang senina, sada lebe pelajaren si banci sidatken kita arah Yesus. Yesus tahu timing yang tepat untuk mengatakan sesuatu hal yang penting kepada murid-muridNa. La nai-nai nari katakenNa, sebab e banci kari mengganggu fokus ajar-ajarNa. Diliputi karun ate, kecedan ate, maka timingna adalah sebelum atau sesaat lagi sebelum Yesus meninggalkan dunia ini. Jeng makana katakenna, "Tik nari lawes aku ndahi Bapa si enggo nuruh aku tengah-tengah doni enda." Artina enda penting kal man banta, bapa nande turang senina, untuk memberikan pedah kata telah si tepat nandangi anak-anakta lah lebe. Baru denga i bas bahan PA Moria kan. Kadang kita, kadang kami ini sebagai Moria tidak tahu timing yang tepat untuk mengajarkan anak. Mungkin sangana kesal, la bagi ukur anakta ndai. Je kang si empetken kita ngajarisa. Alu merawa-rawa, piaduna anakta ndai pe tambah segat atena, kita pe segat ka ateta, kita pe enggo ka latih. Pelajaren ndai, ntah pe kata telah ndai la ka masuk. Tapi timing yang tepat ada dalam rangka kita memberikan kata-kata telah. Mungkin setelah makan, lagi santai-santai, atau dalam perjalanan kita rekreasi, di dalam kendaraan, kita bisa memberikan masukan-masukan yang berguna untuk anak kita. Ras e me si nilakoken Tuhan Yesus, "Nene nari la kukataken man bandu, tapi genduari me waktuna aku ngatakenca man bandu. Genduari lawes me aku ndahi si nuruh aku." Aminna pe la banci lang perpisahan e nadingken ceda ate, megogo ate, tapi harus ikataken Tuhan Yesus. Tapi bapa nande turang senina, ceda ate, megogo ate e isalihken Tuhan, erkiteken penampat Tuhan man banta. Ras e terbukti, bage nina Tuhan Yesus terusna, "Ulin aku lawes, sebab adi la aku lawes labo reh penampat e." Roh Kudus tidak datang, Roh yang menolong murid-murid untuk kuat menghadapi tantangan-tantangan di dalam kehidupan ini. Roh yang menolong murid-murid bersaksi sehingga akhirnya banyak orang percaya kepada Yesus, termasuk kita. Ertina kerehen Kesah Si Badia e me pengasup kita ndahiken perentah Tuhan guna kita bersaksi seh ku ujung doni. Benaken Jerusalem nari, Galilea, Samaria seh ku ujung doni. Roh Kudus memberikan kuasa i bas dahin penginjilen. Adi la ndai Yesus nangkih ku surga, banci jadi penyebaran kekristenan e hanya sekitaran daerah Palestina, Israel. Adi la ndai Jesus nangkih ku surga, la reh penampat e, si pengasup ajar-ajar e bersaksi kerna kuasa Tuhan Jesus. Ntah ajar-ajar e tetap denga ia mbiar. Dem i bas karun ate, bimbang, tidak percaya diri. La ngasup bersaksi kerna kuasa Tuhan Jesus si luar biasa. Tapi Kesah Si Badia mereken kuasa man banta guna kita banci nggeluh. Kesah Si Badia mereken kuasa man banta, man ajar-ajar bage pe man banta, guna kita banci bersaksi kerna kuasa ras keleng ate Tuhan. Roh Kudus memberikan kuasa kepada kita untuk hidup sebagaimana yang telah dan diinginkan oleh Tuhan. Kesah Si Badia e si petangkas man banta kerna sura-sura Dibata. Petangkasna man bangsa doni enda kerna dosa, kerna ise si benar ras kerna ukumen si reh i bas Dibata nari. Nah, di bas bahasa Indonesia ayat 8 katakenna, "Dan kalau Dia datang, Dia akan menginsafkan dunia akan dosa, akan kebenaran dan penghakiman." Dijelaskan ayat 9 seh ayat 11. Ya, akan dosa, karena mereka tetap tidak percaya kepada-Ku. Ya, kehadiran Roh Kudus itulah menginsafkan dunia akan dosa. Jadi dosa e labo hanya pengertina nangko, korupsi, erbual, lang. Tapi asum la kita tek nandangi Yesus Kristus. Yesus si enggo reh ku tengah-tengah doni enda guna ngalemi salah dosanta, la kita tek. E dosa. Dosa karena kebenaran. Ya. Roh Kudus itu menginsafkan dunia akan kebenaran. Karena Aku pergi kepada Bapa dan kamu tidak melihat Aku lagi. Sebab melala kalak ngatakenca labo tuhu, labo payo, tidak benar Yesus e reh ku tengah-tengah doni enda. Yesus reh ku tengah-tengah doni enda Ras enggo dung misina 33 tahun ngenca ia tengah-tengah doni enda, ras ia lawes ndahi Bapa si enggo ngutus ia ku tengah-tengah doni enda. La nari idahndu pagi aku. Benar. Mayatnya itu bukan dicuri oleh murid-muridnya, tetapi Yesus bangkit. Dia Tuhan yang hidup. Roh Kudus itu akan menginsafkan dunia akan penghakiman karena penguasa dunia ini telah dihukum. Artinya penguasa doni enda emkap Yesus Kristus, ia enggo ihukum gelah kita manusia e banci terkelin. E maka tema ngatakenca Kesah Si Badia si naksiken kebenaran. Roh Kudus yang menolong kitalah untuk menyatakan kebenaran, sebab Ia me ulu kebenaran. Dibatanta e me ulu kebenaran. Ayat 13, Bapa nande turang senina, "Tapi apabila Dia datang, yaitu Roh kebenaran, Dia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab Ia tidak akan berkata-kata dari diri-Nya sendiri, tapi segala sesuatu yang didengar-Nya itulah yang akan dikatakan-Nya. Dan Ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Dia akan memuliakan Aku." Kesah Si Badia e nampati kita guna naksiken kebenaran, menyatakan kebenaran dan hidup dalam kebenaran. Jadi labo hanya kita melasken kata kebenaran, kata si mejile, si rehna i bas Dibata nari, tapi kita pe nggeluh i bas kebenaran e sendiri. Kebenaran Dibata ras kebenaran manusia seh kal dauhna bedana. Kebenaran Dibata mutlak. Kebenaran Dibata e si hakiki. Sedangkan kebenaran manusia relatif, bahkan terkadang subjektif. Bas aku benar, bas kam lengabo tentu benar. Bahkan kebenaran manusia nehen ka inganna. Terlebih bas kita kalak Karo maka lit kuan-kuan, ula belasken kata tuhu, tapi kata tengtenglah belasken. Erkiteken kai? Asum sibelasken kebenaren, banci jadi la siap kalak, piah dungna sakit hati ntah benceng, piah dungna kebenaren e isipsipken. La pang kita ncidahken belasken kebenaren, sebab kita berhadapan ras kalimbubunta, sebab kita berhadapan ras sukut, sebab kita berhadapan ras kalak si nikelengi kita, e maka siahan-ahan, siantan-antan kata-katanta. Maka kata si tengtenglah sibelasken, labo nari kata si tuhu. I bas si e, bapa nande turang senina, perlu kal kita berhikmat. Maka i bas bahan doanta piga-piga waktu si lepas, ertoto gelah ibereken Dibata kepentaren man banta. Arah kepentarenna e, maka beluh kita melasken kata si benar ras alu cara si tengteng si elaken. Kebenaren si erpalas ku bas kata Dibata. Maka Paulus pe piga-piga kali man perpulungen paksa si e mindo kal dukungen doa, gelah kata-kata si payolah, kata-kata si benarlah si belaskenna asum ia ngerana, ras pang ia ngerana alu la biar-biaren, i bas ia petangkas rahasia Berita Si Meriah. I bas Efesus 6 ayat 19 seh 20, Paulus ngatakenca, "Ertoto kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah, bagi arusna aku ngerana." Sebab terkadang dahndu bage, kebenaran kata Dibata e pe dicoba diperhalus. Gelah ola min menyinggung, gelah ola min erbanca sakit hati kalak. Firman Tuhan itu kan bagi pedang bermata dua, menusuk man bangku, menusuk man bandu. Adi kebenaran kin, si kin tujunna mengevaluasi dirita guna reh dewasana kinitekenta. E me adina kebenaran e ibelasken. Bapa nande turang senina, maka tetaplah sipindo Kesah Si Badia, gelah ipengasupna kita naksiken kebenaran, bahkan nggeluh kita i bas kebenaran. Maka rikutken firman Tuhan si seh man banta i bas kita mperingeti wari Pentakosta enda, Kesah Dibata e jadi penampat man banta. Pergegeh si mereken semangat si mbaru man banta. Kai pe persoalen, perbeben, kerapuhen, e hal si biasa i bas kegeluhenta. Kita mengalami kerapuhan, kita mengalami satu keadaan mungkin stres atau apapun itu manusiawi sekali selaku kita manusia. Tapi i bas si e teklah kita enggo iberekenNa Kesah si nampati kita, la tadingken Tuhan kita. Si paling penting, uga maka tetap kita setia ernalem man baNa. Adi rikutken invokasionta pe, i bas pengenenen Yeskiel, kondisi bangsa Israel rapuh, pengarapenna enggo bene, enggo peltep. Tapi hadir Tuhan, itamaken Tuhan KesahNa i bas ia, maka nggeluh mulihi. Artina i jem Dibata mereken motivasi pergegeh man banta. Uga pe kondisinta paksa genduari enda, ntah erkiteken pandemi, anak-anak la ka bagi ukur, bene pengarapenta erkiteken persoalen e senembas, senembas ya. Tapi Kesah Dibata enggo berekenNa man banta, si nampati kita alu carana si luar biasa, si la siangkai kita. Adi tetap kita ernalem erpengendes man baNa, pasti erlayas nge dungna. Nese-nese sitik bagi remang erpagi-pagi. Adi kin ceda ate ndai, ceda ate e salihken Tuhan jadi kemalemen ate. Adi kin bersakit-sakit dahulu, maka akan menjadi bersenang-senang kemudian. Adi Dibata si ban jadi ingan penalementa, sebab KesahNa nampati kita. Si peduaken, Kesah nampati kita naksiken kebenaran ras nggeluh i bas kebenaran. Sekali nari, bapa nande, ola kita biar-biaren, tetap kita mindo Tuhan nampati kita, maka Kesah si enggo iberekenNa man banta mpengasup kita melasken kebenaran alu cara si tengteng, ras nggeluh ka kita i bas kebenaran Kata Dibata. Tuhan tetap si masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, sampati kami alu gegeh kuasa KesahNdu si Badia, maka tetap ngasup kami makeken kataNdu. Terlebih KesahNdu si enggo ibereken Tuhan man kami, KesahNdu si nampati kami pribadi lepas pribadi, i bas erbage-bage keadaan nggeluh kami, tek kal kami la pernah pediat Tuhan kami. Kuasa Tuhan menopang kami, kuasa Tuhan menguatkan kami. Bahkan sampati kami anak-anakNdu, maka arah KesahNdu si Badia ipengasup Tuhan kami naksiken kerna kebenaran Tuhan dingen nggeluh kami i bas kebenaran e sendiri. Geluh kami e jadi pasu-pasu man kalak si deban. Terpuji gelar Tuhan i bas Yesus Kristus. Amin.